Yeah. Sure. Mama wangithwala eswini inyanga esishagalolunye, uyangazi mina, uyangazi ecathuleni kwami. Mama wangithwala eswini inyanga esishagalolunye. Kanje lento. Uyangazi mina. Hey Mazola. Axelele umkwena lo. Ahambe. Aye pha emfazini wakhe. Kaloku umfazi wakhe ngulo kuthiwa akakho light. Akufanelanga uba ube lapha ngeli xesha mkwena. Elethu ikusasa lila ebhiya. Inoba uzokuva umxelelo. Mukwana baba. Cha uhambe mntama uye kwakho. Ngeke sikwazi ukuhlala nawe. Uyazibona bafowethu wena utshatile, thina asinabafazi. Siyawucela baba uhambe. Mkwena sibhosa amasiko, hamba mkwena. Esirhoxo sakuso ananemali yokuphila. Hamba ke mntwanam. Ungenjani? Sihambi nawe thina. Jikelwa nini bangani bami? Mkwena asikujikeli. Qha umfazi akukho lokho. Lo kuthiwa akekho light. Hamba mkwena. Ya nkosikazi wakho ndoda. Uyabona mkwena, asikujikeli siyacebisa. Elami kusasa nali. Elami kusasa. Nali elami kusasa mkwena uvile. Ayikho lesenzela. Hamba kosa mntanam, asele nawe lo mfazi. Yho tshomi, ayindikuququlanga nantsi inkwenkwe phaa esikolweni. Yho, indime atsho yho namhlanje, shota angawa ndimgabhuza. Uyadika la mfana. Yho tshomi ngubani? Kusanele tshomi? Ewe, yho akadiki. Every day, every day. Uyadika mfana. Yho tshomi, ebesithi nakum mandimzamele wena nje tshomi. Ubani? Yho. Wena lo sisi. Andifuni kwankwenkwe mna tshomi ecaleni kwam. Yabona njengoba sihambe ndiciya. Funa sikhule sobadala, sibe neemoto zethu, sibe nemizi yethu, nabantwana, yabo. Ewe tshomi, yabo le nto ube nkciyo nje uhlale uzigcinile tshomi. Ewe tshomi, ngoku yena xa ezove ah tshomi ah. Tshomi. Yeah. Sure. Mama wangithwala eswini inyanga esishagalolunye. Unjani namhlanje? No, akufani nayizolo. Hayi ngcono mama. Uphi tata? Andimazi noba usazule le nto ezilapha phandle. Mntana. Yes. Ufuna uhlala usazi ukuba apha ukona. Noba ngakhona cela undithembise mntana uba uzandigcina. Ndiyazi uba Umyenam andifani kakuhle kodwa kuzumphathisa njengotatakho. UThixo usengandithatha nanini na. Phakamisa kupiki stress uqeda ngoduzuka. Thanda ngoba uhleze khona for ingilosi yakho umbali. Mama wami, mama wami, baba nami mama eswini. Mama wangithwala eswini inyanga ezishagalolunye. Uyangazi mina, uyangazi ecathulweni kwami. Mama wangithwala eswini inyanga ezishagalolunye. Uyangazi mina, uyangazi ecathulweni kwami. Ude wafa. Mama. Qhuba kakuhle mama esikolweni. Mama. Sesiqalile nokubhala mama. Mama. Kodwa mama ndizokuvakashela xa kuvala izikolo. Nam ndiyakuthanda mama. Yeah. Namanje endlini ngisakulindile ukuthi awukho stila ngikholwa ngomlindelo ngangikhona uqitshwa futhi ngayibonela kodwa inhliziyo inokodwa endlini ngathi uzongqongqoza isithombe sakho kumina suku sekwadlula kuyangihlasela ma osangifikeli nangephupho uzongitshela ukuthi ithini ngajeza mina ngenzeni sheshe wahamba emhlabeni bekusasemnandi ukuba nawe ngiyakhumbula ngiqala isikole ungikama kabuhlungu ngize ngikhale he unginike upepcorn sengikhala ungigaxele ubhaka sengihamba yazi uma ungeveza manje ungangibona sengakanani sayena lo yathunjana ngikhulile manje ngindoda dinga usizo lakho lukho ngifisa ukuqala enye ifemeli ngayenzi lento enayenza nobaba ngibuka nishayana ngifisa ukumnikeza uthando lo lengatholanga kunina ngoba ngiqala lo hambo bengifisa engabe useduze bengifisa. Bejonga seluphi kule akhawunti. Hayi bo tshomi, ntoni into ebilula phaa? Yonke wethu yanto ibilula kodwa ibinzima phaa. Yho tshomi, bekungakho kwanto ilula phaa. Kodwa ibinzima phaa. Kuwesi le ino-10 marks mntam. Yiyona ibilula kanye ibino-10 marks. Nzima. Ngenzeka kwamna sendiyifeyilile ya nto. Hayi wethu uba nexhala kodwa izofeyilisa phaa. Mntam ixhala. Hayi wethu tshomi ixhala ngoba yonke into ibilula. Kodwa izofeyila. Yho tshomi. Okay ke tshomi, yazi maveni ndileqa apha endlini yabo. Ndifike phaa ndiyatya, xa sendigqiba ukutya ndiphuma ndiza kuyo siyofunda iyanto siyobhala kusasa yabo. Hayi nam ke mandiye ndisapha ekhaya ndifike. Uthando lakho mina ngilazi wena uhambe ngifunda iwani ngangithi mhlawumbe uzobuya ngikutshene konke ngomnqwabo ungasastresi akusekude ngithola amadlelo okuningi sokuxoxa sibhekene bekumnandi ukuba nawe ngizimelele kwisiphambano okubuhlungu ukukuvisitha kuleli thuna ngize ngihambe ngakubonanga. Akusenendaba sekwenzeka nalana wangishiya khona futhi ngakhula. Bekunzima ukuphila ubomi bami nenhlungu, fisela konke okuhle lezulu lakhe. Yho, yazi bebe mbona njani uba ndiye nditshate. Khona enye imuvi bendiyibukele yentombazana ibitshata. Ihleli nosapho lwayo nwabile. Intle njani iringi yayo, nam bendibaye uba bekhona iringi apha emnweni wam. Okay, ingaske nje ke ndivakatshela uThixo akazama ukuthi bonus njengendoda ezokuthanda ekuseni kwakupha kufuneka khona nabantwana abaninzi abahle. Kanti wena? Hayi, ngandiva kakubi nanawe, sisemnandi futhi akho nto engasihlukanisa ngena phakathi kwethu, kodwa mna sike ndiqandukele ibhidi legasi, into nje ezondenzela imali ndibe mnandi, kodwa after 10 years. After 10 years? Ewe, 10 years. Yho, kodwa inoba nam zaphetha. Yintoni? Zincinci. Hayi bo tshomi, ulilelana tshomi? Tshomi, utata undibonile. Uphi yena tshomi? Usaphumile. Yho tshomi, ngwasaphumile, masifowunele amapolisa. Okay tshomi, ukho ngxaki. Okay tshomi, andiwafowunele tshomi. Hello, nithetha noZiyanda eGalatyeni. Enyanisweni itshomi yam apha idlwenguliwe ngutata, icela nileqe please. Okay, sendibafowunele ke tshomi, thula wena tshomi. Khandixelele. Kakade sivele njani apha? Xa ucinga ngena sibhangetsha. Yazi nizibinyanisile. Oh, ndinecebo. Kufanele sithi xa singena phaa sivele singene phantsi sesigijima. Mhlawumbi isibhamu sakhe asikho caleni kwakhe. Uza kothuswa yifuthi yemoto abekhangela sibe sesifikile. You on to something. Kodwa mna ndithi masimngene old school. Or kanjani? Yeah, sure. Beka lo mela phantsi. Noyenza loo nto mna. Bhuti, beka imela phantsi sisokolisa. Hayi mana, ndikhontshe intombazana ngesibhamu mna. Futhekwe, ndifunekele. Okay. Ndifunekela wena. Sayenza lula le nto. Uba ngaba uyenzi le nto esiyithethayo, sobala ude 5. Andinoyenza mna loo nto. Wanoxelela amanye amadoda uba mandenze ntoni kwam. 2, 3, 4, 5. Zina yakho. You're under arrest. Banjiwe. Unelungelo lofumana igqwetha. Uba ngaba unalo igqwetha,